Alors, salut tout le monde, aujourd'hui on est sur une vidéo aujourd'hui je vais vous montrer mon slime. Et aussi, il y a des fois, si vous voulez plus qu'il soit voilà, là, comme il est là, moi il est liquide, vous voyez. Et bah, il faut faire 4 trous, enfin 2, et vous mettez de l'eau chaude. Après, vous secouez. Vous versez de l'eau chaude et puis voilà, donc voilà. Ah, il perd du temps là. Voilà. Petit bout. Ah, c'est tombé. Donc maintenant, on peut mettre aussi du liquide vaisselle aussi pour le rendre fluffy. Parce que je regardais une vidéo. Et elles ont dit que on pouvait mettre le liquide vaisselle parce qu'ils ont mis du slime en fait dans des pots, des tubes. Elles ont mis 3 couleurs. Et il y en a une, sa grande sœur, elle a mis du liquide vaisselle et ça n'avait pas marché. Du coup, ils ont mis de l'aloe vera. Ils ont mis. Et l'autre, ça lui a rendu fluffy. Donc, moi aussi, je vais le faire rendre fluffy. Donc, voilà. Et en fait, j'ai oublié de vous faire un truc pour le slime. Voilà. Tadam, le déodorant. Donc, il peut faire du feu. Et moi, je vais en placer son. Voilà. Donc, maintenant, vous allez prendre au bout. Et vous allez recouvrir partout. Après, on malaxe. J'ai ajouté un peu de crème. Donc moi, je mets la crème bien liquide. Pas la dure parce que la dure, elle part pas. Voilà. Donc maintenant, je vais utiliser la crème. Donc vous voyez bien, je suis en train de l'utiliser.
la crème elle rend bien le slime. Si vous avez des saletés, il faut mettre cette crème. Parce que moi j'avais des cheveux et elle m'a fait enlever. Donc là la crème elle commence à partir. Et bien sûr mes mains. Si à l'école il y a beaucoup de personnes qui vous demandent de toucher du slime, faut mettre, si vous avez des polystyrène, il faut mettre de l'eau, il va coller comme ça, il va coller dans toutes leurs mains. Moi j'ai déjà fait, après ils ont dit je touche plus jamais à ton slime. Donc il est méga giga trop bien. Regardez, il est grave bien. En plus il commence à coller. Ah, il me reste 4 minutes. 24 heures parce que en fait j'ai que 10 minutes 44. Donc voilà, moi j'ai fait 6 minutes, 6 heures. Il faut le mettre dans un pot parce que là il est tout déformé et remettre de la crème. Et il faut le faire un trou d'abord et après vous mettez la crème. Là. Voilà, j'ai mis la crème. Il faut continuer. Il faut juste touiller à l'intérieur avec le doigt et on tourne. Donc moi il est rendu collant. Je l'ai rendu super collant. Il colle. Ou si vous voulez le faire rendre collant, mettez cette crème Lacura. Et si vous en avez chez vous, il faut que vous mettez cette crème avec, c'est un couvercle bleu clair, pour le mettre pour qu'elle colle plus. Je l'utilise pour mon corps. Donc moi je vais le rendre faire le flim, mais pas aujourd'hui, un autre jour. Donc je vais mettre encore la crème. Waouh! Donc comme je vous ai dit, étaler la crème. Ensuite vous le prenez dans vos mains et vous malaxez. Voilà. Donc voilà, j'ai mis la crème et ma vidéo est finie. N'hésitez pas à liker, commenter et à vous abonner comme d'hab. Ciao!